Ayu asai ke deka luput utai dipeda tak rapas. Udah hantu tadi bediri ba mua tudah tuai ayu enda meh mukai iya tak bejaku munyi tu. Anang takut bujang. Aku enda nganu seduai. Sengaja aku ngayan kediri ba mua seduai laban ka minta tulung dek bujang. Ba menua kami teluk sereta manuk udah jauh amai niki rega. Enti ulih aku deka. Ngirum teluk lima tingkat, manuk ngambi lapan kilo nyangka ba menua kita bisi mudah agi. Merinsa nau asai sepik aku barang diatu majak mal. Minta ih kasih enda ga aku bulih laban ke nadai tingki. Ukai aku bisi pengawa tetap dek ga meda. Nyadi sekuhiti ba hospital nyabau entulu din suba enda ga lama laban aku takut kedihi jaga malam. Nya meh aku minta tulung dek bujang, pia ko antu ku Lia nya ucau.